karom jupo jupiatum nang li plang o nang li duk o la so lamang ve la so kiso long bangke lake nolong karbang long kangdang plup akiso lake dengue disease. Dengue lake si infectious disease mate make pen theklong le microorganism virus pen kelong akiso. Labangso dengue virus lake isi Aedes aegypti positive inun amunit abang ki check long pen kaprek okpran mesen amni han check thulong lote ha sumrita kiso long po. Inun amunit phan ki check long pen alom suwet pen labangso kiso pangdang plup thek mate munit chingrum te radim town city longsi kiso ki unbang prapcha. Lasi laso dengue chitim Aedes aegypti koson lo chithansina. Aedes aegypti chitim lake apok lapen akeng long bangke aki ikpen akelok pangtok jaiji. Labangso chitim lake hem pong rebithep chiti plor dim lapen ke lang chithing along lapen ke tar ki ban big kok along lapen ke arve lang ki du along si aso chanji. Aedes aegypti chitim lake ajolote hem arpong along mate hong malong si doji. Labangso dengue chitim lake arpong along ki bonhu ke parallel si doji. Bonta malaria chitim lake 45 degree apok jar kerja si doji. Lapen ke labangso dengue chitim lake main ke munit phan anarlo apor si keche. Lasinon ke dengue ke so ang thek pa chithansina. Nangli jong si men nang phu so o kichung ke phang ogdo lapen nali phu ang pong chorot arat putangte dengue ke so ang thek klang lo. Nangli meg jong si so kring krang nali bang ang si nali rikeng arat pi jong si soret putangte dengue ke so ang thek lo. Nangli ning bang lil nangli jong si jata chungtung tedet lapen nangli chithe wang seng lapen nali bang bethe er chocha do putangte lata ke so ang thek lo. Lasinon ke dengue ke so pen kacheri nangji ason chithansina. Nangli hem pongre bithe betha lang papi plagjar bangke padu de nangji lapen ajo anarlo opor me good night lapen ke chitim ke pakat adwai bang kai vek nangji lapen ke nali tum mosquito net musuri bangke chihing vek nangji lapen ke anarlo opor nali tum hem anghap lapen ke khirki ha ha bang impudang nangji lapen ke nangli bang along na ing i angkrin padulong lete nangji lapen ke nangli hem anung pongre bithe DTT lapen ke bleaching powder ki abangke kinang sot. Lasinon man ke kisu kachilang nangji aron pa chithansina. Nangli jong si meme nangli phusu det protangte hem ki do paracetamol bang kichu kenang sot. Lapen ke dengue kalima kalang mapu kisu patinidam vek nangji. Lapen ke nangli tum lang kime lapen fruit juice ha bang ke jun onangji. Phang ok o apor phusame nangli tum caffeine ki do mate soda ki do cold drinks bang ke junji de nangji. Lasi nangli kachere nangji ke nangli reading sedo lasi pinyeb do ke lasi kang tom polo bang so video nangli tum जब profile lapen ke WhatsApp status no nang tum share vek tha pinyeb do ke lasi kang tom polo. Thank you so much, bye bye, kado.